Wolkom by it programma Gewest Fryslân. Dat lit reportaazjes sjen, Friese reportaazjes sa't dy útfierd binne yn it programma Van Gewest tot Gewest, dus programma's út it ferline. En wat is it dan moai, Johan van der Zee hat dy measte reportaazjes makke, dat sa no en dan dat ferline wer werom komt. Want wat dogge we no? Wy gean nei 2000 wer werom. En wat hiene we doe? Diskusje oer de wynmûnen. Ja. Dy moasten Ja. net komme. Nee. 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 En dy hawwe we no noch steeds. Ja, en op deselde wize. Ja, preselde, Op presys deselde op deselde wize, wize. ja. Ja, ja, ja. Hoe is dat mooglik? Wurde we net wekker of sa? We wurde net wekker wat dit oangiet. Dat, nee. It bliuwt in ivich duorjende Ja. diskusje. Hè? Hawwe we no mei dat gas op 't heden yn Grins, hè, fan ja, we moatte al wat gas winne, want we moatte jild ha. Mar oan de oare kant fan, mar net sa fier dwaan dat de grûn fersmoarget of fersakket enzovoort. Nou ja, we moatte enerzjy winne, omdat dat gas der aanst net mear is. Nee. En dat moat, mar dy mûnen, mar dy mûnen binne in ferskriklik ding yn it lânskip. En dan hast de hiele boel wer oan de gong. Ja, no, de Amerikaanske wynmûnen dy't we hjir hienen, dêr binne de lêste 25 fan stean bleaun. Die Ja, monuminten. dat binne monuminten, mar dat binne dizze dingen noch net. En se wurde hieltyd grutter. Ja. En Hans Nauta, dy't nochal bot yn dit, dy libbet net mear, mar dy focht as in besetene tsjin dy wynmûnen. En we ha doe in soart animaasje makke om de hichte fan de mûnen, sa't se by Grou komme soenen, om dat hiel dúdlik sjen te litten. Dêr wienen oaren wer lilk om dat we dat dienen, mar Ja, jim keazen in bytsje partij? We keazen wol in bytsje partij, ja. Ja. Sille we der ris even nei sjen? 2000, de wynmûnen yn Fryslân. De mens is de maat van alle dingen en de schaal van zijn windmolen wordt in hoge mate bepaald door die schaalelementen die erin aanwezig zijn. En dat is bij zo'n windmolen met name de deur, de goothoogte, eventueel een raampje. Maar u heeft wel in de gaten dat het hier om een heel ander exemplaar gaat. Dit is een kabouterwindmolen. Het echte exemplaar staat daar. Wy ha fjouwer molens yn totaal. Dizze trije binne 40 meter heech. Dat is dan de hichte fan de gondel. Dy binne fan jo? Dat binne ús eigen, ja. Dat wie in ynvestearring fan 4 miljoen. Dus dan sizze se net, nou, dat doch ik foar de aardichheid, mar dan bin je dus wol in bytsje saaklik bezich. Dêr moat je dan reedlik om fertsjinje? Ja, dat minsken, jo moatte wol de bank syn rente en ôflossing op tiid betelje kinne. En dan nei in jier of 9, 10, dan is it oan jesels ta. Dan probearje je dêr in bytsje oan te fertsjinjen. En dan mar hoopje dat se 20 jier meigean. Dan ha je noch in leuk pensjoentsje. Nou, hier maar niet. Ja. Ga je hier zitten. Wat ga jij doen? De binnenkant of de buitenkant? De dijk. Afsluitdijk. Die kant uit. En dan een beetje misschien die kant waar die geiten lopen. Geiten, schapen. Schapen. En met achtergrond. Men praat nog steeds over molens, windmolens. Maar in feite zijn windturbines, dat zijn hele andere dingen. Dat zijn hele grote machines. En die hebben qua schaal helemaal niets te maken met die hele kleine poldermolentjes. Dus we moeten ook inderdaad consequent praten over windturbines, over machines, over industriële objecten die horen in een industrielandschap. Windturbines die zijn in feite schaalloos. Ze zijn allemaal gelijkvormig. Vindt u ze mooi? Nu zo? Nee. Maar als ik de Afsluitdijk overkom en daar hangt In het oosten donkere lucht en uit het westen komt de laatste zon eroverheen, dan kan ik ze mooi vinden. De molen die u hier heeft getekend is nog een vrij lage, hè? Ja, dat is een hele bescheiden. Dat is een van de oudere generatie. Zijn in totaal iets van 40 meter hoog. Dat is anders gesteld met de windturbine met een ashoogte van 45 meter. Op dezelfde schaal getekend. Een totale hoogte van 67,5 meter krijgt hij dan. Zo om en nabij. En die wordt echt een stuk groter dan die boerderij. En blijft er ook bovenuit steken. Waardoor hij ook het landschap gaat bepalen. Een van de grootste windturbines die ik ken, die staat bij Spijk. En er staat er trouwens ook eentje bij Medemblik. Hij heeft een ashoogte van 53 meter en totaal is hij bijna 80 meter hoog. 53 meter is nog altijd minder dan de 60 meter ashoogte die de provincie voorstelt op industrieterreinen in Friesland. En wat er dus gaat komen, dat zijn stellages die worden iets van 85 à 90 meter hoog. Waarom moet het dan zo hoog? Ja, waarom moet het hoog? Hoe hoger je komt, hoe meer wind je vangt. Nou, ik vind de contrasten mooi. Ik vind het landschap wat warrig is. Het is wel natuurlijk wel strak door zijn dijk en zijn vaarten. Maar het groen is warrig, vind ik. Rommelig. En dan zo'n mooi strak windmolen tegen een grijze lucht. Dat vind ik, hou ik van. Waarvoor wil je ze hebben, vraag ik me af. Schone energie. Schone energie. En hoeveel vogels vliegen zich te pletter in? Juist. En waar gaan we dan verder in ons land die vogels beschermen? En moeten daar boeren weg? Als dat waar is, dan denken we als waar zijn we mee bezig? En moeten die molens bij de boerderij staan? Oh, nooit. Nee. Zouden ze aan de Afsluitdijk kunnen? Ik vind het heel mooi, ja. Een strakke dijk door het water en dan mooie boswindmolens. Dat, ja. En je woont er ook niet, je bent altijd passant. De Afsluitdijk, daar moet een enorme hoeveelheid windenergie vandaan komen. Ja, dat worden enorme, enorme machines met een ashoogte van 90, misschien wel 100 meter groot. En met een totaalhoogte van 130, 140, misschien wel 150 meter. Ik denk ook dus dat je die windturbines over de hele IJsselmeer en over een heel groot deel van de Waddenzee zult kunnen ervaren. Ik vind dat zelf doodzonde. Onder de Afsluitdijk, zie je dat zitten? Een prachtig plakje. Daar waait het verschrikkelijk vol. Nog meer dan hier. Daar is ruimte, daar zijn geen mensen. Ik denk dat dat wel steen zo. Maar ik vrees dat er wel mensen zijn die dat weer niet mooi vinden. En dat er dan weer niks gebeurt. Zullen ze er komen? Ik hoop het al, maar ik ga er aan hitte hol in. Dan zit meneer Nauta. Friesland wordt een soort industriepark voor windenergie. Wat vind jij daarvan? Ik vind het helemaal net storend. Maar een oor kan daar aan storen. Maar die mag je de oorkant ik van de duurzame energie ik meenemen. Je probeerde net van, je hoeft het niet dus zo. Ja, dus je zelf zei, hij had de verkeerde pet op. En dat mag dan zo wezen, maar ik sjeur het ik echt zo. Het stoort mij helemaal niet. En net alleen omdat ik er een of zei. Maar gewoon, ik vind, als je skin-energie en iedereen praat over het milieu en we zeggen al altijd op sommige plekken wel wat beter gaat, dan mag je er wat voor oor hebben en dat zijn dan de gevolgen dat er hier net een peel in het land verrijst. Maar dat is in oorstijd, daar was wel maar een in de bands zei ze, nou jongens, we hadden al wat in. En als je niks doet, dan weet je zeker dat het verkeerd komt. Dus dat mag je mij afwegen in dat geheel. En dat denk ik net dat je een takkenbos wordt, echt net. Deze kaart geeft aan de 70 industrieterreinen, bedrijventerreinen, waar Volgens de plannen van de provincie turbines, twee of meerdere, geplaatst mogen worden. We kijken uit op Grou, over het Pikmeer. Als de plannen van de provincie doorgaan, wat zal het beeld hier dan zijn? De provincie, en je gelooft het bijna niet, maar die heeft als voorstel om hier in Grou op het industrieterrein 10 windturbines neer te zetten met ashoogte van 60 meter. In totaal worden die dingen 85 à 90 meter hoog. Ze zullen zelfs, denk ik, het hele silhouet hier tot een grote mate gaan bepalen. Ik vind dat doodzonde. Waar kan het wel? Je moet natuurlijk eerst afvragen, is dat zo dringend nodig? Wat geef je ervoor op en wat krijg je ervoor terug? De provincie zegt, we hebben het Rijk beloofd, we moeten 200 megawatt aan vermogen neerzetten binnen 10 jaar. Dat moet iedere provincie? Dat moet deze provincie, omdat we veel wind hebben. Juist. Nou, dan zeg ik toch, als we dat moeten halen, zet het dan maar op één plaats. En waar? Nou, dan is het inderdaad dan maar toch wat hier is en in deze hoek van de Afsluitdijk. Als het moet, maar liever niet. Ik ben daar falikant op tegen. Maar het levert wel schone energie op. Ja, maar het gaat erom ten koste van wat. En zijn er niet alternatieven? Bijvoorbeeld het plaatsen van windturbines in open zee, waar je echt hele erge grote, grootschalige windturbinecomplexen kunt maken. Echt energiecentrales die dan ook een nuttige bijdrage kunnen leveren aan onze energiebehoeften. Het lijkt erop dat de provinciale staten wel zullen instemmen met deze plannen. Ik ben bang van wel, ja. Ik roep in elk geval alle mensen op om in protest te komen. Want dit is echt een hele grote bedreiging voor ons landschap. Prachtige beelden van Friesland in een reportage over wynmûnen. En eigenlijk zou er nou weer uitgestuurd worden kennen. Er is niks veranderd. Ja, dat, ja. Ja, ja, dat is heel, heel verbazingwekkend, vind ik dat. Ja. Jij is dezelfde ding. Ja, is exact hetzelfde. Maar meer herinner ik net bij een wynmûnen. Goed. Het volgende is misschien een beetje eentoniger beelden, want we gaan naar het hout. Hout wat bij de Groot, de houthandel in de Lemmer kwam. Ja, ja. Maar dat weer Kameroens hout. Ja, en daar kwamen Kameroenezen. Kameroenezen kwamen, En ja. die hadden daar aan het werk best. Ja. Nou, er is in Lemmer is een man, Piet Burgers. Ja. En die, dat is toch, ik weet het, die bellen ze nog dan. Ja, dat is al Amsterdammer. Ja, dus dat ja. is, En die hier al bij mijn voorganger in het programma zitten. En die bellen mij op dat er komen de Kameroenezen. En is dat net wat? En nou ja, Kameroenezen komen net zo vaak op een Lemmer. Dus daar hebben we in de West. En ik weet nog dat de cameraman probleem hier, maar die zwarte gezichten, om Nee, dat hoor. die er goed uit. Ja, dat wist ze in het werk beter. Ja, dat is, ja. Maar dat die nog film en dan moest van alles maar jocht en weet ik wat. Maar die, hier, ik kreeg die zwarte gezichten, ik kreeg het niet goed op. Ja, nou, Sanona moet je mee in een orentaal hartje naar in deze reportage, dat het gaat over het hout op een Ja, Lemmer. Frans, hè? De, Frans, ja, ja, ja. Een vriend van mij had die interviews. Die. Oh, oké. Ja. Nou, we zullen er even naar. De Azobe-stammen worden per schip naar Lemmer vervoerd. Zo komen ze uit Kameroen om in Lemmer verzaagd te worden tot verschillende dikten. Een merkwaardige bijkomstigheid daarbij is dat het vroegere afval, de dunne latjes die na het zagen overbleven, nu een van de hoofdproducten geworden is. Met die dunne latjes vlecht men namelijk zogenaamde Azobe-matten. Matten die erg veel als walbeschoeiing worden gebruikt. Tot nu toe gaat het hout voor deze firma als rondhout uit Kameroen naar Lemmer. En hoewel die aanvoer in Lemmer zal blijven bestaan, wil dit bedrijf ook Azobé-hout gaan zagen in Kameroen. Vandaar deze Afrikaanse leerlingen. Die zijn hier ter opleiding voor een zagerijbedrijf wat wij gesticht hebben in Afrika en wat in het loop van 1971 in Kameroen gaat draaien. En die opleiding die vindt plaats hier in Lemmer? Die vindt hier in Lemmer plaats. En waarom in Lemmer? Waarom gaat u niet naar Kameroen met een aantal mensen en leidt u ze daarop? In de eerste plaats, het hebben van Europeanen in Kameroen is een enorme kostbare zaak. In de tweede plaats, ook klimatologisch is het moeilijk om daar de mensen, de Europeanen, dus continu achter de Afrikaanse werknemers te hebben om ze op te kunnen leiden. En hier hebben we meer specialisten bij de hand, zodat we ook ons eigen bedrijf niet stagneren. Die klimatologische omstandigheden gelden die niet voor die Kameroenezen hier? Jawel, maar die zijn de ontvangende partij. En ik dacht namelijk dat zij zich daar makkelijker aan kunnen passen dan wij daar. En het is natuurlijk ook een financiële zaak. Er was bijzonder veel belangstelling voor, want we hebben nu sollicitanten in een hoeveelheid van 600 gekregen. Maar er stond in de advertentie niet bij dat ze opgeleid zouden worden in Europa. Ik heb de indruk dat als wij ze in Europa zouden opleiden en waren dat erbij gezet, dat we 6000 sollicitanten hadden. Heeft u er een verklaring voor dat er zo'n grote belangstelling is? Ja, er is een enorme werkeloosheid. Quel est l'enseignement que vous avez suivi au Cameroun? Au Cameroun, j'ai d'abord fait l'enseignement général dans un collège privé jusqu'en 5e. Après, j'ai perdu mon père, j'ai pas pu continuer parce que la pension était tellement chère. Alors j'ai fait un concours dans un collège public, un collège technique quoi. C'est là où j'ai pu terminer mes études, doté d'un certificat d'aptitude professionnelle. Est-ce que ça vous sert beaucoup ici dans votre travail? Si, ça me sert tellement, puisque c'est la même spécialité que je vais suivre ici. Meneer Burgers, is het beslist noodzakelijk dat die mensen hier een jaar lang blijven voor de opleiding? Ja, deze mensen krijgen van ons dus een werkelijk specialistische opleiding. En het is niet meer zoals vroeger dat je een stukje hout ging zagen, maar het vraagt wel een dermate opleiding dat ik betwijfel het of er met een jaar nog uitkomen. Gaat u specialisten opleiden of gaat u allround mensen opleiden die alle takken van dit bedrijf kennen? Nee, we gaan specialisten opleiden. En speciaal wat onze slijpers betreft, die krijgen helemaal een zeer gespecialiseerde opleiding. Wie zijn de leraren? Dat zijn onze technici. Die jongens die hebben dus een speciale opleiding gehad wat hun eigen vak betreft. En die gaan hun specialistische kennis gaan ze overbrengen op deze jongens. En ik heb er heel veel vertrouwen in. Geeft dat ook taalmoeilijkheden? Nee, dat klinkt misschien wel gek, maar een hele hoop van onze mensen, en speciaal onze voorlieden, spreken Engels. En we hebben een spoedcursus Frans gehad. Dus wat ze in het Engels niet weten, dat weten ze dan weer in het Frans. En het wordt echt wel een leuk brabbeltaaltje zo, wel aardig. Heeft u voldoende steun van de overheid, vindt u, voor dit project? Voldoende. Een ondernemer zal altijd zeggen dat hij niet voldoende steun heeft. Ik ben niet ontevreden. Alleen ik dacht dus voor de opleiding van de mensen hier dat we toch wel iets op steun zouden mogen rekenen. U krijgt op het ogenblik geen steun voor de opleiding? Voor de opleiding krijgen we geen steun. En wat zijn de argumenten om dat niet te doen? Men heeft dus geschreven dat zij ervaring hadden in het opleiden van mensen en dat dat meestal niet succesvol geweest was. Ik vraag me af of dus de selectering voor die tijd voldoende geweest is om dan te kunnen verwachten dat je succes hebt. U heeft wel verwachtingen van deze opleiding? Ja, ik ben bijzonder hoog gespannen wat dat betreft. Vous avez une force qui est égale à V multipliée par la vitesse. Naast praktische opleiding krijgen de 20 Kameroenezen ook theorie. Hun toekomstige fabrieksdirecteur in Kribi in Kameroen, de heer De Lattre, zorgt ervoor dat ze alles aan de weet komen over de eigenschappen van het AZOB-hout. Entre la pointe d'attaque du bateau et la jetée. Euh, vous avez déjà des contacts avec vos ouvriers? Oui, nous avons des contacts avec les ouvriers hollandais, mais oui. ce qui ennuie encore, c'est le problème de langue. Oui, je comprends. Nous ne comprenons pas euh, très bien le hollandais, mais nous ne comprenons pas hollandais. Et il y a très peu d'Hollandais qui, qui parlent un peu l'anglais. Et comme nous aussi, nous, nous essayons de parler hollandais, alors euh, là on comprend. Oh oui, ils sont très sympathiques. Ici en Hollande. Si, si, ils sont très sympathiques. Et puis, je peux déjà rencontrer beaucoup d'amis. Pour commencer, vous dire que j'ai déjà des invitations pour le dimanche prochain pour aller dîner à Emlor. De Kameroenezen zijn ondergebracht in een barak bij het bedrijf in Lemmer. Daar wordt hun eten klaargemaakt en opgediend. Daar slapen ze en daar brengen ze de avond door. De bedrijfsleiding in Lemmer wil bovendien via de KNVB proberen de Kameroenezen bij de voetbalclub Lemmer mee te laten spelen. In ieder geval wordt er bij de barak een voetbalterrein aangelegd. Euh, que pensez-vous de votre logement ici? Oh, pour notre logement, nous voyons même que nous sommes bercés par rapport, par rapport à ce qu'on ne croyait pas. Le logement, il est pas mal par rapport à ce que nous avons en Afrique d'ailleurs. La société nous a fait vraiment un grand entrain. Nous en, nous en remercions encore. Euh, de quelle façon passez-vous euh, vos loisirs ici? Vous sortez à la mer ou vous restez ici? Chaque samedi, nous avons les deux quarts de la société à notre disposition pour faire euh, un peu de déplacement. Quoi. Parfois, on visite des villes, on va au cinéma. Ja, waarom zouden ze niet vrijuit mogen gaan? Er zijn vrije mensen. En we leven in een vrij land. En dat hoort erbij, ja. natuurlijk. Maar eh, komen er dan geen taalproblemen en problemen met plaatselijke bevolking en dat soort dingen? Ach, eh, ik geloof dat het zich allemaal vanzelf wel oplost. Want uh, deze mensen spreken nu helemaal Frans. Er zijn erbij die spreken Duits en Engels. En in Friesland is men wel dermate intelligent dat men zich daar wel uit weet te redden. Ja. Ja. Maar u voelt het toch wel een beetje als uw taak om, om ze, ze bezig te houden? Ja, uiteraard. Wij hebben deze mensen hier aan toe laten komen om ze op te leiden. En dan heb je ook de consequenties dat je ze s'avonds bezig moet houden. En ook in de weekenden. Want denk erom dat in de weekenden deze mensen ook uh, best bezig gehouden moeten worden. Ja. Ja. Maar uh, ze, ze hebben de vrijheid om uh, zo, zo gewoon er eens even uit te trekken? Ja, waarom niet? Het zou belachelijk zijn als dat niet zo zijn. Tuurlijk. Dat wie it hout fan De Groot. No witsto, dat wit ik ek net, mar komt der noch steeds Kameroens hout yn yn Lemmer? Dat wit ik net. ik, ik ha letter in kear yn Kameroen west. Ja. Ek fan fan gewest tot gewest. Ja. Mar uh, doe ha ik gjin hout nei Lemmer gean sjoen. Dus, uh, Hast it net frege. Nee. Goed. Dit wie Hout en Wyn yn dizze reportaazjes fan Fan Gewest tot Gewest dy't we sjen lieten yn it programma Gewest Fryslân. Dat programma dat is der nije wike wer oant dan, dus dach.